Бирӕ хъарм ныхӕстӕ ис зӕгъӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гугкаты Эвелинӕйы тыххӕй. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта театрӕн, сыххӕст кодта бирӕ хорз ӕмӕ ирд рольтӕ. Адӕмон артист йӕ раныхасы банысан кодта, кӕй нӕ фӕсмон кӕны ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Уымӕн театр ссис ахӕм бынат, цыран кӕддӕриддӕр цард ӕхсыст. Фӕндзай азы фӕкуыстон, фӕлӕ мах куыстам ӕрмӕстдӕр нӕхицӕн, куыд нӕхицӕн, зрительтӕн. Ахӕм ӕнусон, ахӕм внимание никогда никто не уделял для театра, как сегодня. Мӕ гъеныр бауырныдта, ис нӕм паддзахад, нӕ паддзахад кӕм ис, уым театр дӕр ис, ӕмӕ ис абон театр, ӕмӕ уӕлахиз уӕд! Стыр бузныг! Бӕрӕгбонон изӕр цыд дыууӕ сахаты. Ӕппӕт ацы рӕстӕг Букаты Эвелинӕ каст актерты ирд хъазтмӕ. Сценӕйыл цы спектакль ӕвӕрд ӕрцыд, уым стыр экраныл ӕвдыст ӕрцыдысты архивон кадртӕ дӕр, цыран сӕйраг архайӕг уыд адӕмон артисткӕ йӕхӕдӕг. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ загъдӕуыд артисткӕйы юбилейон изӕры. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан йӕ раныхасы банысан кодта, Гугкаты Эвелинӕ зӕронд театры хъазгӕ ӕнӕхуымӕтӕг уавӕртӕй алкӕйдӕр кӕй рӕвдыдта йӕ хорз ахастӕй. Все здесь, которые выходили, артисты, с которыми она работала, с которыми она проводила день, ночь в этом театре, в старом театре, когда ни света не было, ни тепла не было. Она согревала все своим сердцем. Она согревала и дарила свет своим сердцем. Юбилярӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатоли дӕр, банысан кодта, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг кӕй ссары, зӕгъгӕ, ӕвзӕнгтимӕ ӕвзонг вӕййы, у хорз адӕймаг ӕмӕ ӕмгар. Ахӕм адӕймаг сысард расӕрын байдайы. Хӕлмӕй фӕсмойнаг никуы вӕййы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алы бон дӕр мӕ ерын дӕр хъуыды кӕны, Хуыцау стыр бузныг дын, мӕнӕ ахӕм рӕсугъд кӕй фӕкодтон, мадӕмимӕ, мӕ театры, мӕ труппӕимӕ, ме мбӕлттимӕ, ме мгӕрттимӕ. Ӕвӕццӕгӕн алы уысм дӕр журын байдайы. И все добрые, хорошие эпитеты, которые существуют, я думаю, что всех этих хороших эпитетов достойна наша Евелина Леонтьевна. Я искренне поздравляю не только ее, я искренне поздравляю нас всех за то, что у нас есть прекрасная Евелина Леонтьевна. Театры аивады къабазы йе стыр лӕггӕдты тыххӕй Бибылты Анатоли Гугкаты Эвелинӕйы схорзӕхджын кодта кады орденӕй. Кӕронбӕттӕны Гугкаты Эвелинӕ бузныг загъта театрмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн йӕ бӕрӕгбоны йемӕ чи фӕцин кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Театр ӕмӕ труппӕйӕн та йӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй кӕддӕриддӕр дидин калой ӕмӕ театры уарзджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕной сӕ аив хъазтӕй. Кокойты Анжела, Оттаты Алена, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.